Ngelah cucu telu. Adi bedik? Kelas 1 sik. Kelas 1 sik. Kelas 2 sik. Kelas 2 sik. Kelas 5 sik. Adi joh, joh. Kelas 1. Umur, onyang di SD. Oh, kelas 1. Yén kelas 1 masuk. Yén sing atah ke kelas 5, nyak sing masuk, oh. Kelas 1. Nak ia jejeh-jejeh ia masuk, ah. Konyang kita muridé uli TK kelas 1, konyang madah jani, to boné kelas 1 perah jelék perah né to. Yén sing ia atah ke kelas 5, nyak sing masuk. Oh. Kena getap, getap. Manying, manying. Oh, nak mara-mara kelas 1 mula kéto. Manying. Mara-mara kelas 5 ngatén-ngatén. Oh, kelas 5 ngatén-ngatén. Kan kelas 2 ija ngoyong. Né kelas 2 bareng ya to kalau ngoyong di sisi. Aduh. Ci ngurus cucun ci mondo gé répot saja. Men cang to nyak ngatah, cang nak ngatah sing nyak. Sing nyak masuk ja pantek kan asing né yo. Udah seragam SMA kadén bareng. Oh. Ceng. Beli kelas A, nang kelas B. Nek sing taén bebekel masuk. Terus cang kan duduk ke kantin. Ingat sing, waktu beli bakso tuh. Nggih. Ini ada empat. Nggih. Terus satu mangkok berdua kan? Ya. Ini ditu, saya dini. Ingat ditu? Ingat. Dugas nar bakso tuh. Heeh. Kan ulung pentol ya. Pentol ulung. Dugas pentol ulung tuh. Heeh.